Good. Oh. Hi, honey, what do you got? Easy. What do you have to drink? Whiskey. What do you got? Hey, nice. Mm-hmm. You like that? Here's one glass. Here's two glasses. Yes, three glasses. Hey, what do you have? Yeah. How about you? You drinking? Hey, how about you? You want to drink with us? Money. I haven't got any money. You got any money? You got any money? I don't have any money. Who's going to pay for this? You going to pay. I am. Yeah, you. No. Come here. Let's see if you got a good heart. No. Come on. Oh. No. Come here. Uh-uh. I didn't mean no. to hurt you. Look, come look on. At no. Come on. I ain't going to hurt you. Come no, on. No. Come on a little closer. Uh-uh. Okay. I'm coming after no. you. No. Yeah. No. Yeah. No. Yeah. No. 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 No.